surmani. Mul kõige armsam oled sa, mu kallis isa.
Pean end üheks tähtsamaks ülesandeks seda, et meie kool oleks koht, kuhu laps hea meelega tuleb. Võtsime selle õppeaastal Lembi Lukasega hommikul koolifu ees lapsi teretades nõuks jälgida kooli tulevate õpilaste ja õpetajate näoilma. Et sealt välja lugeda seda, kas tullakse kooli rõõmuga või vastumeelselt. Õpetajate osas näitas uuring, et tullakse heatöödest. Laste osas peegetus aga mägudest ülekaalukalt väsimuslikult. Ja nii mõniki läbis foee tõenäoliselt koolelist uneneb edasi vaadates. Hoolimata sellest, et varahommikune pilt ei läinud kokku minu idealistliku ootusega, siis päeva edenedes, lapsi nähes, nendega suheldes, sain aru, et meie kool on koht, kus õpilased ennast hästi tunnevad. Kas mu oletus vastab tõele? Kristo Vinogradov, mis sa arvad? Jah, vastab tõele. Milline rahvatus? Jah, selle lõppeaastal saame taas öelda, et olime tunduvalt edukamalt kui mullu, arvestades ülerinnamisi ja vabariiklike olümpiaadide ja konkursside tulemust. Samas tuleb säilitada tervet mõistust, et mitte panustada vaid võidujooksule parimate kohtade pärast, unustades olulisemat väärtust, milleks on inimlikkus, oskus kuulata, oskus rääkida, oskus elust rõõmuda. Phyllis Stiller on tabavalt öelnud järgmist. Lapse 12 esimese elukuu jooksul, 12 esimese elukuu jooksul õpetame ta kõndima ja seejärel rääkima. Ning järgmised 12 aastat kulutame sellele, et panna ta istuma ja vaikima. Praegune haridussüsteem kaldub järjest rohkem öeldud sitaadi suurde, mitte ettevaatlikuks ja murelikuks nii nimetatud haridusele, kus hariduse kvaliteedi parandamiseks võluvitsana nähakse põhikooli ja gümnaasiumi lahutamist. Ma ei mõista seda, kuidas üks mehaaniline kooliastmete lahutamine tekitab uue kvaliteedi. Mulle meeldis õiguskantsleri sõnavõtt koolijuhid ees, kus ta toonitas, et hariduse kvaliteet ei saa olla kõrgem õpetaja kvaliteedis. Loogiline on panustada õpetaja koolitusele ja õpetaja kutse väärtustamisele. Muide, Soomes on õpetaja koolitusse konkursule 20 soovi ja ühele kohale. Meil praktiliselt olema. Sellel aastal muutus populaarseks iruslausele. Õhina põhine õpetamine. Ilma pikemalt mõtlemata tahaks kõik kohe selles suunas tormama hakata. Olen isegi korduvalt rõhutanud, et inimese paneb tegutsema kas siis huvi või hirm. Mis oleks parem, kui õpilane tormab tundi õhinal õppima? Kui õhinast veidi rahuneda ja mõelda, mitut erinevat tegevust me õhinal teha suudame, nendes ennast tippu töötada, siis vastused teavad kõik. Laupäevases Postimehes ütles meie vivistlane Jüri Mõis, et inimene on sotsiaalne olend, kes tahab suhelda. 20. sajandil oli võtmisemaks kapital, 21. sajandil talent. Meil on vaja talentide arendamise keskkond. Olen Jüriga nõus ja ka veendunud, et ei saa olla talent 10 erinevas valdkonnas. Peame püüdlema sellise kooli poole, kus talenti algi avastatakse, seda edasi arendatakse, kus õpetajatel on aega rohkem omavaheliseks suhtlemiseks ja koostööks, kus kolleegid tunnevad headmelt üksteise edusammudest ja sõnapaari minu õpilane asemele tuleb sõnapaari meie õpilane. Ehk siis võtmesõnadeks oleks koostöö, hea suhtlemisoskus ja suur empaatia võime. Olgu, jätan Eesti haridusel kitsaskohta tegelikult siinsaalis poole ja räägin meie lastest, tänastest talentidest. Ja loen ette traditsiooniliselt õpetajate koostatud tekstid. 9 saa. Rõõm on olnud 5 aastat koos teie kolme, jagada teie rõõme, muresid ja suureks sirgudest. Olete olnud väga ägedad ja rõõmsameelsed, koostööaltid, kokkuhoidid, ühesõnaga, üks löögi usikus. Alati on teid kiiretud viisakuse ja inimlikkuse poolest. Alustades ekskursioonidest, milletel on teie olnud rõõm viibida ja lõpetades loomulikult tundidest,
kus olete olnud taibukad ning krapsakad. Seoses hetkel toimuva jalgpalli eeliga tekkis paralleel mõeldes teile 9a, et olen treeninud ideaalset võistkonda. Meeskonna tüürimehena paigutan võistkonna järgmiselt. Värava vahid. Ingmar Ignatenko, tõsine töömees, kohusetundlik, jookseb pool maratone ja jõuab selle kestelda puhkpilli mängida. Karina Koro, vaikne ja tõeline kunstnik, võib väravas vastasest käigu pealt portree maalida. Ott Liivaru, võitleja, tema oskab tiimi kamandada. Kaitsed. Grete Liisu, loog, vaikne, kohusetundlik ja tubli tüdruk. Kristi Lootus, sõbralik, hea huumorisoonega ja muidu asjalik. Mihkel Paalberg, rõõmsameelne unistaja. Helen Trobert, alati korrektne, särtsakas, klassi parimõlkul. Marlene Mihelson, vaikne, kohusetundlik, väga püüdlik. Poolkaitsed, Kaisa Annik, alati särav, lõbus, abivalmis. Astor Leoni Jürgens, peab näha vaikne, kuid krutskid ja muhedad nalja täis. Agnes Kirs, hea ja laheda huumorisoonega. Andras Milnov, sõbralik, jutukas, abivalmis. Alice Lublo, tasakaalukas, alati köögipoolega, sulgudes seda otseses mõttes, kursis. Ingrid Soomets, naljatelt ja tegelikult liivima parim katsutaja. Hendrik Põldsal, mees nagu muiste, asjalik, kohusetundlik, alati võib kindel olla. Kati Karolin Brandi, aktivist, lõbus, hea organisaator. Veli Vaikur, spordipoiss, täielik näitleja, terane, hullimees number 1. Tema algatusel on klass alati naerus kõverdas. Ründajad. Jagnar Lepp, spordiploss, klassi kullimees number 2, väga südam. Daniel Liit, väga tugi sportlane, klassi kullimees number 3. Terane ja asjakohaste küsimustega. Lele Saas, vaikne, tagasihoidlik, edasipüüdlik, alati korrektne. Triin Veli, lõbus, humoorikast, aktiivne, meie klassi primavaleriin. Kristo Vinograd, tubli sportlane, klassi päikesepoiss, alati hea kõrgine ja hea huumorisoon, laulab kui hiljalt. Kokkuvõtteks on meeletult hea meel olnud koos selle 9A nimelise koondise kolme. Olete tublid, isikupärased, andekad ja armsad inimesed. Meil on jäänud koos pidada veel 2 kohtumist. See siin ja lõpuekskursioon Leetu, Palangasse. Hoidke pea püsti, püssi või kui ja me tuleme Euroopa meistriteks. Palju jõudnud. Ilusat suve, pearakkamist, edaspidisteks õpinguteks ja isiklikuks eluks. Palju jõudnud. Teie treener ja klassijuhataja Kert Kööst. See oli siis 9A. Ärge vedage meid alt. Teie käitumisest
ja olekust saab aimu, et õpetajate, vanemate töö ja vaev ei ole olnud asjad. Meeldiv on näha, et teis noore inimese tunnusid. Põhiline on nüüd teed mitte eksida, pöidlad pihku ja loodame, et külm ei tuleks. 9B on väike läbilõige meie ühiskonnast. On neid, kes nõuavad elut rohkemat, on neid, kes vaatavad, mis elul pakkuda on. Kui nüüd ise lopustada 9B klassi õpilasi, siis iga lapse ees tuleks mainida. Hea laps, tugi laps. Meri, sihikindelt ja iseseise. Ikka tähtede poole, ikka tähtede poole. Vangena, hoiad ennast iga piirides, eriti koolis. Rohkem iseseisust. Kaarel, liialt varjad oma häid mõtteid ja võimid. Oleks aega. Margit, iga aasta aina paremaks ja tublimaks. Lähed teisi rõõmustama. Sessiga, kuhu te kõik tormate, peatage korraks. Ärge jätke mind maha. Jaanika, enne pidu siis töö. Prooviks ka vastu. Karl Eerik, ma olen Eesti mees ja ma tahan seda kõike saada. Haridust, sportiga pidutsed. Kerin, kui kuidagi ei saa, siis kuidagi ikka saab. Kõik oleme tahtmisest. Rene, uus poiss, tõsine Eesti mees. Inga, ära koogu käpikusse päikest, siis tumepalju võib üles sulle. Koo ikka. Janno, kui pauk käis, olin mina puhu otsas. Aeg on aga tulla. Olivia, algkeemikust on kasvamas keemik. Ootan uusi üllatusi. Karl, vaikne spordimees. Veidi julgemalt Karl. Laura, on veel teine ja kolmas võimalus. Ei anna alla. Tantsides läbi jälle. Andre, tõsine arvutikul. Ma loodan, et mu arvutust kaovad kõik viirused. Toomas, sõber seltsimise vend. Tore kaaslane kõikile. Kätlin, poisid, poisid, miks te mind kiusate? Ma olen nii väike. Tõnis, keegi peab tasakaalustama seda kiiret maailma. Kas ma jõuan? Anette, otsikud on kannud vilja. Nüüd ainult tahtejõudu ja vastupidavust. Kertu, ei takista mind vallid, ei takista mind kraav elutahab elamist. Jens, motomees, kes peab puhtusest lugu, soovib klassi juhatajad pidevalt sauna minna. Ja lõpetuseks, 9B, ärge unustage, Eesti maa on meie kätes, teie Veiko. Seda nappi ressurssi
milleks on aeg, et lastega rääkida, aru pidada. Ja te olete nendega ebavõrdses situatsioonis, samuti ka meie õpetajad, sest me pole küllalt noored, et kõike teada. Nemad aga on. Kallid noored, keegi on tabavalt öelnud, et mitte üritamine on nii sama suur jõupingutus kui väga kõvasti üritamine. Ainuke erinevus seisneb selles, et mitte üritamise eest ei saa autos. Soovin, et teil oleks eesmärk, mille poole püüelda ja kui on tahtmist ja töökust, küll siis tuleb ka autos. Head puhkust ja olge õnnelikud. Pärnu linnavalitsuse haridusnõunik, proua Katri Nuutsal. Austatud Pärnu üle gümnaasiumi võre, noored õpetajad, õpetajad, lapsevanemad, külalised. Mul on hea meel tervitada Pärnu linna poolt teid ja õnnitleda lõpetamise puhul. Ja mõned sõnad siia juurde, et jäid meelde tänastest sõnavõttudest, et väga loodan, et see päev tõepoolest ei ole tüütu kohustuse lõpp, vaid millegi toreda edasiminek ja algus. Ja selle tõenduseks ma räägin väikese loo eelmisest nädalast. Aitasin korraldada Eesti Finantsinspektsiooni poolt ühte koolitust, mis oli Pärnus ja oli suunatud õpetajatele. Ja räägiti ka isiklikest võimalustest investeerida. Ja muuhulgas, kui siis arutati selle üle, et no kuhu investeerida, et teegi noored ilmselt mõtlete peatselt, kui taskuraha omate, et kuhu panna, kuidas targemini investeerida. Et on need siis väärpaberid või ostaks kinnisvara või teeks midagi. Ja millised on siis selle tulu ja millised on riskid. Siis hea meil oli taas tõdeda, et kõige tulusamaks ja kõige vähem riskantsemaks investeerimise kohaks on haridus. Palju õnne teile esimese verstakosti saavutamisel. Suur aitäh õpetajad teie tänuväärse töö eest, koolijuhid ja ikka edasi. Palju õnne! Õnnete nime saab sõna kolleeg Kadri Kivi. Tere! Kallid õpetajad! Proua haridusnõunik, direktor, päevajuhatajad, õpetajad, lapsevanemad, vanavanemad, onud, tädid. Öeldi ära, et ma olen kolleeg. Et siis õpetaja ma võtsin kaasa väikuse neid vahendid. See on näitlik õppevahend. Teie olete eksami läbi teid. Teie teate, mis see on. No, kuulan. Püramiid. Tublid. Kena oleks lugeda üks luuletus või rääkida mingi teravmeelne tsitaat. Küll mina mõtlesin, mitte midagi meelde ei tulnud. Aga järjest enam hakkas mulle tunduma asjakohane just nimelt see püramiid. Meil räägitakse kogu aeg püramiidi tippu jõudmisest. Aga minu jaoks on see püramiid natukene teistpidi. Minu jaoks on see püramiid selline. Ja miks? Me kõik oleme sündides siin selle koha peal. Ja iga hetkega, mis me õpime, saab selle püramiidi alus juurde laius ja püramiid juurde tahke. Et miks ta ümber ei kukub ju, kui me paneme ta niimoodi? Ei. Meid ümbritsevad need samad käed. Perekond, ühiskond, sõbrad, ka meie õpetajad aitame teid. Mida rohkem on haridust, seda tugevamini see püramiid seisab. Ma laenasin selle koolist. Te olete praegu siin. Ja ma arvan, et tegelikult võib seda püramiidi edasi lõpuni laiendada. Ja vaat siia peale hakkate ükskord levitama oma püramiidi, kus te saate Eesti tippudeks. Samas täna lõpeb aeg, kus teie eest tehakse otsuseid. Oma esimese otsuse tegite te tegelikult iseseisvalt ära juba kevapahe ajal. Te otsustasite, mis edasi.
Ja ma panen nüüd teile siis südamele, et vabadus otsustada toob alati kaasa kohustuse. Aga kohustused toovad kaasa ka vastutuse. Ja nüüd mõlemaid toob kaasa siis see sama vabadus otsustada. Aga jälle olen mina õpetaja. Ma soovin, et teis saaksid jutumärkides laisad õppijad. Ehk siis need, kes teevad oma tööd ära kohe, sest nad ei viitsi seda mitu korda teha. Nad õpivad ära kohe. Sellepärast, et no mis mõtet on teha ühte kontrolltööd kolm korda neljal erineval ajal. Parem üks kord, pärast on aega palli mängida. Läbi on saanud teie elu pikim õppeperiood 9 aastat. Edasi tulevad õpid 3 aastat, 5 aastat. No kui just hakkate arstiks õppima, siis läheb pikemaks. Ja täna ei saa tunnistusi mitte ainult teie, vaid ka meie, ka mina saan tunnistuse. Armsad õpetajad, 1. septembril 9 aastat tagasi saatsime oma lapsed kooli. Me ei teadnud, mis neist tuleb, aga täna me teame. Need olid lihvimata kalliskivid ja vaadake, kuidas nad nüüd teie kätte all on löönud särama. See on tõeline juveliiri täpsusega tehtud töö. Ja viimane sõna, armsad õpetajad. Kui te siit lähete, jätke meeld üks lause. Ainult seda omaks hüüa, mis su hinge puudutab. Head teed teile! Siin on Varu. Ma ootan teid, head lõpetajad, põhikooli lõputunnistused. Ma tean, et teil kõigil on kindlasti omad unistused tuleviku suhtes. Enne aga, kui te hoiate käes oma esimest tunnistust, kuulete laulmas.
Ja siia tuleb klassijuhataja Kert Kööse. Lõpetavad Helen Robert, neljad viied, kiituskiri kehalisest kasvatusest, kunstiõpetusest, geograafiast, matemaatikast ja ajaloost. Astor Leon Jürgens, neljad viied, kiituskiri muusikast, kunstiõpetusest, tööõpetusest, matemaatikast, bioloogiast, kehalisest kasvatusest, inglise keelest. Agnes Kirs, neljad viied, kiituskiri kunstiõpetusest ja kehalisest kasvatusest. Daniel Liik, neljad viied, kiituskiri tööõpetusest ja kehalisest kasvatusest. Grete-Liis Loob, neljad viied, kiituskiri kunstiõpetusest. Kristi Lootus, neljad viied, kiituskiri kehalisest kasvatusest ja kunstiõpetusest. Äris Lugro, neljad viied, kiituskiri muusikast, inglise keelest ja kunstiõpetusest. Mi
ja Kristo Vinogradov, kiituskiri muusikast, kunstiõpetusest. Palame kiituskiri tööõpetusest ja kealisest kasvatusest. Ja klassi juhatajale suur tänu tehtud tööst. Aitäh teile köösele! Steinberg.
kiituskirja ajaloost ja kehalisest kasvatusest. Ära peatu poole tee, kuusa
gümnasistid ja ühe väga erilise looga, nimelt see on meie endi kirjutatud viisi, on olnud õpetaja Fredrikas, sõnad kirjutanud meie abiturient Megani Tali ja neid saadab kooli bänd ja selle koosluse nimi on Fred Rõigas ja ta ei klän. Sinne ei meidät